Kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus, tam sim no koj plaub hau puas hle thiab? Yog hais tias koj plaub hau hle qee koj lub sij hawm los mloog tau li na, los yog hais tias los saib zaj video no pom kawg kuj yuav muaj qhov yuav pab tau koj thiab. Ntawm no kuj yog xuv tshuaj shampoo zawm plaub hau no yog shampoo Vivi na. Tam sim no ces kuv cov plaub hau kuj ntev tuaj ntau heev li lawm yom. Daim duab uas nej pom nyob rau saum toj sawv ntsug saum no no ces yog kuv daim duab uas thaum kuv nyuam qhuav pib siv na. Ces kuv cov plaub hau nws kuj luv luv ib yam li daim duab saud xwb os, rau qhov tias kuv cov plaub hau hle hle heev li ces kuv muab txiav yom. Tab sis mas tam sim no ces kuv ua tau xuv tshuaj zawm plaub no rau kuv siv lawm ces kuv cov plaub hau kuj ntev tuaj lawm na. Kuv siv li peb taub plaub taub nce xwb ces kuv cov plaub hau twb ntev lawm. Xuv no nws kuj pab tau rau cov plaub hau kom txhob hle hle thiab yom. Yog tias tam sim no koj yog ib tug niam tsev ib tug hluas nkauj uas plaub hau hle heev li tsis pom qab yuav ua li cas siv xuv twg los plaub hau hle no ces los siv tau na. Xuv no yog ib xuv tias muab tshuaj ntsuab ua xwb, yog tus siv haum ces kuj pab tau zoo zoo heev li os. Nej cov uas nej cov plaub hau xiam xiam tus tus muaj plaub hau ywj ywj muaj plaub hau lij, es ua rau koj cov plaub hau zoo li plaub hau kub hnyiab lawm, ua rau koj cov plaub hau tsis zoo nkauj li plaub hau tha ma xaj na yom, koj siv lawm los nws kuj yuav rov qab pab koj cov plaub hau kom rov qab zoo nkauj tuaj na. Thiab nws kuj pab tau rau plaub hau ntev sai sai, nws pab tau kom plaub hau txhob hle hle thiab nws kuj pab tau rau kom koj cov plaub hau no tsis txhob muaj muaj plhaws. Yog hnub no koj daim tawv taub hau txob txob khaus khaus, koj siv yam twg los txob, siv yam twg yog muaj plhaws no ces siv tau li na yom. Xuv no ces yog ib xuv tias pab tau zoo heev li na, thiab koj daim tawv taub hau txob txob khaus khaus xoo xoo pob los hais tias nws ua kiav tshab tej no na yom, los siv tau lawm os, nws yuav luag las khe tau zoo heev li rau koj. Thiab tsis tag li ntawd xuv tshuaj ntawm no yog ib xuv tshuaj uas tau muag zoo heev li os, order ces thaj lub thaj lais xwb na, vim yog hais tias nws siv zoo heev li. Leej twg los siv lawm los nyiam heev li na yom, ces peb thiaj li tau muag zoo heev li na. Ces cov no yog cov order uas tau xa txhua txhua hnub os. Ntau tshaj no thiab tab sis mas xuas tsis tag rau ntawm no vim hais tias daim video no nws tsis tshua ntev na. Yog hnub no koj yog ib tug niam tsev plaub hau hle hle txhob siab deb na yom, koj yug me nyuam tag plaub hau hle hle los yeej siv tau, ho cov hluas nkauj uas plaub hau hle hle xwb los siv tau na. Nyob rau ntawm no ces nws muaj ib taub zawm ib taub nuaj li nej pom no. Xuv tshuaj zawm plaub hau ntawm no ces yog ib xuv tshuaj zawm plaub hau uas nws pab tau zoo tiag tiag li os lawm. Nej puas paub hais tias txij kiag thaum kuv los siv ces cov plaub ntev ntev li no lawm na yom, nej ntsia daim duab saud thiab daim uas tab tom no na, ces nws yeej yog hais tias ntev lawm ntau heev li yom. No yog kuv tus lam no, kuv tus lam ces txij kiag thaum nws tau siv kuv cov tshuaj zawm plaub hau no ces kuj pab tau nws cov plaub hau zoo nkauj thiab plaub hau ntev npaum nkaus kuv cov li lawm thiab na. No ces kuj yog daim duab uas tam sim no na yom, daim no ces kuj yog daim thaum ub na uas nyuam qhuav pib siv xwb. Ho no yog kuv tus ib tug lub qhab thiab uas nws siv lawm pab tau nws zoo heev li. Lub qhab kuj muaj coob na tiam sis lawv tsis thaij duab tuaj ces peb tau cov duab li no coj los tso yom. Ces uas yog tias nej leej twg muaj npa has txog plaub hau hle hle li no txhob siab deb nawb, tiv tauj tau rau kuv tus npawb xov tooj yog 5639908 os, kuv muaj xa rau nej txhua txhua leej txhua tus li na.